La knabo kaj la ursido. La familio loĝis iom ekster la vilaĝo, proksime al la arbaro. Ne iru en la arbaron, ĉiam diris panjo kaj paĉjo. Tie estas ursoj. Kaj la fileto, Nikolao, ĉiam obeis, nu ĉiam. Venis tago, kiam li vere enuis hejme. Kaj panjo kaj paĉjo estis okupitaj ĉe sia komputilo. Kaj li geje ekmarŝis en la arbaron. Preskaŭ tuj li renkontis ursidon. Miaj panjo kaj paĉjo ĉiam diris ne iru en la arbaron, ĉar tie estas ursoj. Miaj panjo kaj paĉjo ĉiam diris ne iru en la vilaĝon, ĉar tie estas homoj. Ili kriis precize samtempe. Ili rigardis unu la alian. Ĉirkaŭ rigardis por esti certaj, ke neniu alia ĉeestas, kaj komencis ludi, postkuri, ĉasi, ĵeti herbon en la aeron, fari strangajn bruojn kaj esplori sub ŝtonoj. Multajn jarojn poste estis rakontoj en la regiono pri ĝojplena viro, kiu foje en la lunlumo dancis kun granda urso. Abonu mian kanalon, se vi volas spekti pli da filmetoj.